Koj nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv. Lub sij hawm no rov qab yog lub hnub sij hawm tshiab os, hnub tshiab os. Lub sij hawm no lub sij hawm yuav tsaus ntuj lawm, ces kuv tus me niam tsev thiab kuv cov me nyuam peb sawv daws tuaj da dej na, da dej li qhov nej pom no na. Nyob tom zej tom zos ces dej tu tag lawm na, ces peb tuaj da dej puag pem kwj ha no na. Lub kwj ha qhuav ntws ze ntawm ntug kev na ib tsoom phooj ywg. Lub caij no ces txom nyem dej tiag tiag os ib tsoom phooj ywg. Yog hais tias yus muaj nyiaj xws li luag tej thiab ces yus tshau qhov dej yus tsis txom nyem na, tab sis peb ces nyob txom txom nyem na, siv raws dej hav qhuav dej txhawv los rau tej kwj ha los rau hauv zej hauv zos xwb ces lub sij hawm no dej qhuav tag lawm ne ib tsoom phooj ywg na. Es kuv tus me niam tsev thiab kuv tus tub Pob Tsuas thiab tub Pheej Huam peb tuaj da dej na. Tuaj tom zos tuaj rau pem no thaj tsam li 15 nas this na. Tus dej no kuv yeej yees rau peb sawv daws tau saib lawm thiab os, nyob ze ze txoj ncauj ke pais rau sab Looj Ceeb na. Kuv tus me niam tsev peb ces hmo no tsis muaj dej da na. Lub caij no ces nyob rau peb sab Vas Vias lub zos Phoom Kiaub mas txom nyem dej tiag tiag ne tsoom phooj ywg na. Ces kuv ob niag tub thiab kuv tus me niam tsev thiab peb sawv daws tuaj da dej na. Nyob rau peb sab teb chaws Vas Vias lub zos Phoom Kiaub mas txom nyem dej tiag tiag na ib tsoom phooj ywg. Yus yog neeg txom nyem ces yus yeej tsis muaj nyiaj mus nrog luag tshau qhov dej siv li ces yus siv raws dej hav qhuav xwb na. Ces lub caij ntuj qhua no ces ntiaj teb nkig nkuav tsis muaj dej li na, txom nyem tiag tiag. Ces peb tuaj da dej puag pem ib qho kwj ha deb tsawv no thiab na. Kuv tus me tub es kuv tus me ntxhais ntxawg los na, hnub pem koj tsheb los lawm. Kuv tus tub hlob Pob Tsuas no da dej tas ces nws ho los ev me nyuam peb yuav da ne. Ntxawg, koj da dej tas los? Koj sab os, ev me nyuam na. Tus me tub Pob Tsuas no da tas ces nws los ev me nyuam rau tus niam tsev peb ho yuav da na. Lub caij no ces txom nyem dej tiag tiag os ib tsoom phooj ywg. Yus yog neeg txom nyem thiab ces yus tsis muaj pob nyiaj mus nrog luag tshau qhov dej ces txom nyem dej tiag tiag na. Tsev thiab kuv tus me tub Pheej Huam nkawd tab tom da na. Saum no yog kuv tus tub Pob Tsuas thiab kuv tus ntxhais nkawd na. Peb ces nyob teb chaws no ces lub caij no txom nyem dej tiag tiag na ib tsoom phooj ywg. Pab caum caum kuv thiab kuv tus me niam tsev peb tuaj da dej na. Ua, da dej puas khav? Tus dej no ces txhawv puag pem no los na, lub hav qhuav no xwb ces txhawv los xwb na, lub hav qhuav no xwb na. Peb da dej os ib tsoom ib co, tsis muaj dej da li. Peb ces nram zej nram zos ces tsis muaj dej da li, tuaj da dej puag pem no xwb ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus, peb da dej os. No ces kuv niag tub tab tom da na. Tub, Pheej Huam, koj tuaj dab tsi os? Tom zos tsis muaj dej los? Ua cas dej tu tas los? Ces kuv tus me tub tuaj da puag pem hav zoov no yom. Puas dej puas txias, puas laj siab? Tsis laj li. Tus no yog kuv tus me tub ntxawg na, Pheej Huam na. Puas qhav? Kawg los. Peb ces tseem tag da dej li no xwb na tsoom phooj ywg. Peb ces txom nyem dej tiag tiag na. Ntxawg, puas dej puas txias? Kuv tus me tub Pob Tsuas da dej tas ces nws los ev me nyuam na, ev me nyuam rau wb ho da na. Nws mas muaj 7 xyoo na, tus tub hlob no 7 xyoo na. Sij hawm no ces kuv tus tub Pheej Huam tab tom da no na, kuv tus niam tsev da tas na, ces tshuav kuv tus me tub Pheej Huam no, ces kuv yuav mus nrog kuv tus me tub no da na. Lub sij hawm no twb yuav tsaus ntuj ib tsoom phooj ywg, 6 moos lawm na. Tam sim no ces kuv da dej tas lawm na ib tsoom phooj ywg, ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Kuv da tas ces kuv los zov me nyuam ces kuv tus txiv tsev thiab kuv tus me tub nkawd da na. Nram zej nram zos ces tsis muaj dej da ces tsis muaj dej da ces txom nyem dej li os ib tsoom phooj ywg. Peb tuaj da tus kwj ha no xwb os. Tuaj ces yog yus tuaj lig zog no ces tseem muaj neeg da coob coob tseem tuaj tos thiab na. Ib tsoom phooj ywg ib tsoom cov saib ho pab pab caum kuv tus txiv tsev wb thiab na. Tus dej no ces txias cuag li na. Neeg yeej nyiam nyiam tuaj da li os. Nram tsev ces phom vam hais tias txaus haus xwb na, txaus haus xwb twb tsis txaus da dej tsis txaus ntxhua khaub ncaws li ces peb ces yeej tuaj ntxhua khaub ncaws thiab tuaj da dej pem no xwb os ib tsoom phooj ywg. Peb lub neej ces tseem txom txom nyem tuaj da tej tug dej zoo li pem toj siab li no xwb na. Luag tej muaj nyiaj ces luag tej tshau qhov dej, luag tej tsis tau tuaj da dej pob pem hav zoov li peb os ib tsoom phooj ywg. Nej ho pab caum caum kuv tus txiv tsev wb thiab os. Lub caij no ces sov cov dej nram zej nram zos ces me aiv lawm na, me me aiv ces tsuas phom vam hais tias txaus haus thiab txaus ua zaub ua mov noj lawm xwb os ib tsoom phooj ywg. Nyob ze ze ntawm ib lub zos Nplog no ces neeg yeej tuaj da dej tas li na. Dej toj siab no ces yeej txias txias li no li os ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus, ib tsoom phooj ywg laug, ib tsoom niam tais yawm txiv. Lub sij hawm no ces peb da dej tas na ib tsoom phooj ywg, ces kuv ob niag tub thiab kuv tus me nyuam tsev thiab kuv tus me nyuam ntxhais peb yuav los mus tsev na. Lub sij hawm no da dej tas los peb yuav los mus tsev na, peb mam sib ntsib dua kaj ntug tag kis os, sib ntsib dua na.